Juri ka chalu tene, pada me chi? Abe gada, inka do kage, chana pa tingu inte pada me. Soda si. Het mitam. E sing bonga. Are añ do okoy kaku uduñ ten do. Añ cheñ udu temia. Arga, arga, tanaña. Karao ke udu ten do am do. Holi ayer te abenag juri kodo china koben kobar akowa? Ya, añ nimin jagara juri ke añ. Chi Holi re sutui chacha mente nimin papare sutui do alam horona juri. ठीक है। Bantare do ko koy tana mente ko kaji mia. Are bauti, am dubem chie? Ya bauti, ya, ya. Dub kaji nang china re am tingu kene? अबे साले। वक्त बदल दिया, जज़्बात बदल दिए, ज़िंदगी बदल दी। Añ ma na jake na geñ sukutiye, mendo na do aita ko sukute ko. Are moy sote, moy sote, moy sote. Poisa banua. Kumbui pe. Ando kumbu ke chanam. Mar tabu jilu kaji pe jilu. Tabu jilu kaji pe jilu. Jilu. गद्दारी करबे तोरी बहिन के तू तो। गद्दारी करबे। E sing bonga, na tak añ ma jana oka ñasi kenia. Bas na mido jinso ñasim tene. Añ ke en hapanum ma ñasim bonga, okuni añ asara kaiyeñ. En hapanum ke am nen jonmo re do kam nami. Chinare chi andom do jonmo re ben napama mente ñola kada añ. पहली बार है जी, पहली बार है जी, इस कदर किसी की धुन सवार है जी। Sing bonga, nel kedam jimete? Na do añ goye nañ, na do nawa jonmo re ay añani gicha bawa. Amam goye na ay ma jide kani. 60 साल ताइते nam. ये भगवान, क्या जुल्म है। Chi juri, dola te biri sip lang senoa. Are yaar. Ana babu padao chilke chalu kene? Ya kaka, padao do esu bugi ge chalu kene ando. अरे सुधरो रे अभी तो। Nirten train party inte puno ko go edaena. Paper ulte tem saba kada. En tandar ke train ute urena, ondo ho ko jin urena. Jaman kote fail mane do hato ko ape china ko kaji pea? Jan ho jana kaji kin, ale do okoya kaji ho kale ayume. China chi ale result uju ayar tege 16 ho soben Tamil Nadu le nirte noa, sutem salate. Sir, ando china ko ben idiya ben? Ara sari te DJ re susun te napane onobora amake dichi. Uju inte kuli tene chinam idiye. Nia kulinye joma china dorkara? Sorry, sir.